Mejuah-juah man banta perpulungen GBKP Bandung Barat. Seh ka me waktuna kita erbahan PJJ-ta i bas rumahta masing-masing. Sope kita mbegiken Kata Dibata, mari lebe ras kita ertoto. Ipuji kami Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami, arah kai si enggo idahiken kami sada wari enda, ngarap kami e jadi pujin i adep-adepen Tuhan. Kai si idahiken kami la hanya man kami ngenca erguna, tapi man sekelewet kami pe pengarapen kami lit gunana kai si idahiken kami. Seh me waktuna kami megiken kataNdu, gelah terus-menerus kami iperbaharui i bas kegeluhen kami, alu bage reh ngasupna kami ndalanken kai si ngena ateNdu. Sampati kami bas kami ngertiken kataNdu. Enda me pengarapen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badiata si jadi bahan renungen man banta i bas PJJ-ta paksa enda. Ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29, bagenda katana man banta kerina. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanna patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala kal untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, itehndu maka kebayakenta rehna arah usahata enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahaanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak Asia ras i belang-belang doni lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus." Guntar kuta e ibahanna, itangkapna Gayus ras Aristarkus, kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalan. Isaren kalak si nterem ia duana ku stadion. Enda me kata Dibata si seh man banta. Alu tema kembangken usaha si mehuli, enda ulih dari pengembangan entrepreneurship si enggo ilakoken kita i bas tahun si lewat. Jadi enda me sinen uga perkembangenna. Nah, teks ndai e nuriken sada kejadin si sangat mempengaruhi, ya, kiniteken kalak Kristen tupung si e, ya, ja katakenna ndai i bas Epesus. I ja lit sekalak si pendahinna erbahan patung-patung i bas emas ras pirak, e me kap Demetrius. Ia selama enda usahana adalah erbahan patung-patung si itamaken i rumah persembahen Dewi Artemis. Janah katakenna maka hasil karya patung ndai itu adalah Tuhan. Jadi, adi enggo ikataken Tuhan, tentu sangat iergai, ras sangat mahal pendahinna e, karena menghasilkan sesuatu yang sakral. Jadi, japa pe lako, bage kira-kira, japa pe lako. Ya, mungkin di antara kita enggo melala pernah ku Bali misalna. Adi Bali, sepanjang perjalanan dahndu, la mamang ateta, megati kal itabur bunga. E maka jah pendahin nikapken bunga-bunga sembah-sembahenna ndai pe, banci arahi saja pe tercukupina nakanna. Bahkan adi enggo galang ia, banci dia bisa memasok bahan-bahan ndai ke seluruh, ya, Bali. Ya, sebab la hanya bunga ngenca, lit ka bahan-bahan si deban, ya, daun-daunan si deban. Nah, jadi itu sangat dibutuhkan, ngatakensa e sangat dibutuhkan dan dekat dengan masyarakat. Apalagi ketika itu dihubungkan dengan Tuhan. Ya. Jadi, kalak si lenga eragama pe, lenga nandai Tuhan, adi ikataken alu cara bage maka kam banci ndeher ras Tuhan, pasti orang beramai-ramai. Sebab manusia menyadari bahwa uga hebatna pe ia, lit sada kekuatan si la iangkana, e imaknaina alu kuasa Tuhan. Padahal Tuhan e lenga bo itandaina. Nah, bage ka me dahin Demetrius enda. Ya, jadi selama enda ia erbahan patung-patung dari emas, dari pirak, dan mungkin tafsiren si enggo ibaca kami jenda adalah hampir seluruh masyarakat yang ada di Efesus itu, dan katakenna je belang-belang Asia, mungkin setiap rumah lit patung-patungna. Ya, la hanya rumah dewi sembah-sembahan ngenca. Tapi mungkin, ya, keluarga lepas keluarga dia harus membeli patung-patung itu. Ya, sebab ikataken dibata bage kira-kira. Entah mungkin berukuran jenisna, semakin besar jenis patungnya, semakin mahal. Ataupun semakin sering diganti patungnya itu, itu semakin bagus penyembahanna. Jadi ngatakensa dimanfaatken. Ya, dimanfaatken usaha si idahiken Demetrius enda, dia memanfaatkan kebutuhan ataupun memanfaatkan ketidaktahuan. Ya, si enggo ndekah kal ilakoken oleh masyarakat. Ya, terlebih i bas penyembahan patung-patung Dewi Artemis. Ya, ban lenga tandaina Dibata. Ini akan menjadi persoalan ketika diperhadapkan dengan kebenaran Tuhan si ilakoken oleh Paulus ras teman-temanna. Reh Paulus ku ingan e, e maka ikatakenna kebenaran bahwa patung-patung si ibahan Demetrius ras usaha-usahana kerina itu adalah buatan tangan manusia dan tidak berkuasa. Ertina, berhentilah untuk menyembah berhala-berhala, menyembah patung-patung, mengkoleksi patung-patung. Em si ikataken oleh Rasul Paulus. Tapi em si jadi bahasenta bas paksa enda sue ras temata, kembangkanlah usaha si mehuli. Uga cara Demetrius mempertahankan usahana. Uga cara Demetrius mempertahankan, mengembangkan usahanya. Dia memakai cara-cara yang tidak baik. Dia memakai unsur sara. Paulus otomatis dia bukan orang Efesus. Dia orang luar. Ya. Paulus ras teman-temanna sudah pasti dia tidak menyembah Dewi Artemis. Ya. Ise si la nembah Dewi Artemis, e banci saja igelari kalak si membangkang. Ya. Apalagi pengajaren si bawa Rasul Paulus e memutarbalikkan fakta. Apa yang sesungguhnya, bahwa itu memang benar-benar bukan Allah, tapi buatan tangan manusia. E maka ipepulungna me pengusaha-pengusaha si seri pendahinna ras Demetrius enda, ras si erdahinna kerina. Ya, demo ia, bage me kira-kira. Ya, demo ia. Ya, menolak pengajaren Rasul Paulus kerna kebenaran kata Dibata, gelah. Ya, dengan catatan usahanya bisa maju. Usahanya untuk membodoh-bodohi masyarakat. Ya, usahanya untuk tetap bisa harus dibeli, harus dipergunakan. Ya, dia mengatasnamakan, kai si ibahan Paulus e lanai kap hormatina Dewi Artemis si belang-belang Asia enda ihormati kalak e. Bage kira-kira. Ya, ipancingna rawa, rawa jelma si nterem. E maka, bas waktu si e ikataken, i bas ayat 29, katakenna je maka guntar, e maka Gayus ras temanna sada nari, isaren. Enda adalah teman Rasul Paulus. Isaren i tengah kuta. Erkite-kiteken ngatakensa maka dia menolak pengajaran itu. Ya, jadi enda me isi teksta. Jadi, uga enda ketika enda iperbandingken res temata, res keadanta i bas paksa enda. Ya, jadi harus sipahami bahwa i bas pendahinta, i bas usaha si idahiken kita genduari. Ya, dalam rangka kita mengembangkan entrepreneurship kita. Pasti nge setuju kita bahwa labo gelgel perdalanen usahata. Lit maun-maun usahata surut, lit ka usahata stabil, lit ka deba usahata menanjak ke atas. Biasa. Justru i bas dunia usaha ikatakenna bahwa justru kegagalan yang menjadi awal dari sebuah keberhasilan. Ngatakensa maka labo gelgel dahin usaha si idahiken kita. Tapi labo ngatakensa adi lit kalak si, ya, memiliki usaha lain ataupun bisa mengembangkan usaha yang selama ini kita geluti, ikembangken kalak, bukan itu menjadi saingan. Adi Demetrius tidak bisa melihat saingan. Adi kalak si berusaha, kalak si hidup dalam entrepreneurship, adi la ia ngasup ngidah saingan, labo banci maju. Ya. Adi bas Bandung Barat enda misalna, adi lit kita si nawarken, ya, kai si jadi talentata, ntah beluh kita erdakan, ntah beluh kita erban pangan-pangan, ya. E maka kita beluh. E maka, gimana nih? Terus saja ya. Beluh kita memasak, janah beluh ka kita erban makanen. Ya, selama enda enggo laris. Tapi lit ka temanta si beluh ka ia berkreasi. Seri ka, seri jenisna, tapi beda kreasina. La ka banci sianggap e jadi saingen. Ya, aku kuinget marena dah di kuta. Adi enggo bukana kedai sampah nina di kuta. Adi enggo bukana kedai sampahna, ola kal bukandu lebe-lebene kedaindu ka, e rubat nari. Adi enggo bukana je kedena, lit tukang es bas kuta si deban nari erbinaga je, gua pe merawa ia. Pokokna sekitar nai ula ise pe erbinaga, bage kira-kira. E ja nge adu banci maju kalak Karo ndai. Beda res temanta kalak Cina, ia banci seri pe binagana la jadi persoalan man bana. Ya. Jadi, la banci kita menganggap saingen kalak si deban. Tapi anggaplah bahwa lit si seri bagi Demetrius ndai. Dia boleh, Paulus seharusna ipediatna mereken pengajaren. Ia dahikenna ka dahinna, dan akan terbukti mana yang paling dibutuhkan, pengajaren Paulus kah atau pengajaren Demetrius yang mengharuskan memelihara patung-patung. Jadi, sikapta i bas mengembangkan entrepreneurship ndai, kita harus bisa menerima orang lain. Kita harus bisa menerima orang yang berbeda atau bahkan orang yang sama usaha kita. Kita harus bisa menyesuaikan diri. Ya, lanai ka kita rubat ras kalak si deban erkite-kiteken seri usaha. E maka si seterusna adalah, enda pe penting man banta. Usaha kai kin si mehuli, si harus sidalanken, rikutken kita kalak Kristen? Sudah pasti rikutken kebenaran Kata Dibata, usaha Demetrius ini salah. Karena dia melegalkan usahanya itu untuk sesuatu yang harus dimiliki. Dia mencaplok kebesaran Dewi Artemis dan mengharuskan itu harus dimiliki oleh masyarakat. Ya. Enda kita sebagai kalak Kristen, khususna kita bas Bandung Barat enda, usaha kai si mehuli, si payo, ya, rikutken identitasta sebagai kalak Kristen? Usaha kai? Melala pilihen usaha. Erbage-bage. Ya, erbage-bage usaha si banci sidalanken. Lit deba usaha e melala untungna, tapi melala ka dosana. Lit ka deba melala untungna, tapi minim ka kesalahen si banci ilakoken. Melala untungna, melala ka pengorbanenna. Melala untungna, tapi la atendu berkorban, pe lit ka nge. Lit senndu, la kam erdahin, e pe lit ka nge, usaha si bage pe lit nge. Ya, menjelek-jelekkan kalak. Lit ka dahin-dahin si bage. Setuju ka kalak. Ya. Mungkin pernah si bage, enda enggo pernah kataken kami. Lit Bandung enda. Ia usahana adalah memproduksi saus tomat dan saus cabe. Ya, kerina tukang-tukang bakso, kerina tukang-tukang cimol ras si debanna, kerina apa, makanan kesukaan masyarakat Bandung enda, ai biasana memakai saus tomat dan saus cabe. Tapi suatu saat, usaha rumah enda digerebek oleh polisi. La lit je sada biji pe tomat, sada biji pe lacina, la lit je. Ia hanya mencampur bahan-bahan kimia sehingga rasanya mirip seperti rasa cabe dan rasa tomat. Dan ketika itu dikonsumsi dalam jangka panjang, apalagi dikonsumsi anak kecil dan lansia, itu sangat berbahaya. La perlu latih, gelarna nge pabrik saus tomat dan saus cabe, tapi la lit je sitik pe cinana ras tomatna. Gampang, tapi membahayakan orang lain. Bali ras misalna kita Tanah Karo ah, ya, perjuma misal. Adi semprotkenna akapndu ku bas sinuan-sinuan e pestisida si ilarang, formalin tah kai si debanna, gelah ola lampas maci. Ia kari la panna sada jabu e, banci kap bage. Misalna ku tiga kolna ntah brokolina, kita ula sitangerken. Sebab lit pestisidana nina. Tapi man kalak la akapna dalih. Adi kalak, terserah. La bage, la ipasu-pasu Tuhan. Usaha-usaha bage la ipasu-pasu Tuhan. Lo dalih, enda si ban usahana, si penting melala si dat hasilna. Kai pe usaha si idahiken kita, si pertama kal sebelum konsumen mansa ataupun makesa, si pertanggungjawabken lebe man Dibata. Kai ulih pendahinta e. Ya, kerina pendahin, kerina usaha. Ya. Bas pendahin, apakah kita pegawai negeri, apakah kita pengusaha, apakah kita hakim, kai si ibahan kita, yang pertama dulu adalah pertanggungjawabannya man Tuhan. Apakah ini berguna untuk orang lain? Apakah usaha yang saya lakukan ini lebih banyak, ya, ncedai lingkungan? Banci kap usahata pe banci ncedai lingkungan tanpa kita sadari. La lit si protes, tapi kita sebenarnya sudah menjadi perusak di sana. E pe jadi catatan man banta. E maka seterusna, uga carata make usaha e, ya, uga carata maka usahata enda banci berkembang. Sebab la mungkin kita bage-bage saja. Harus lit tujuan kita bahwa usaha kita itu maju. Ya. Kai usahata, enda harus sipikirken, ya. Harus sipikirken enda uga maka usaha si dahikenndu genduari harus maju. Perwarung harus rukur, uga maka usahana ke depan enda maju. Ya, adi mungkin cara si dekah biasa-biasa saja, genduari lanai banci kita alergi pemakaian teknologi. Ya, uga ka gundari sistem delivery ninta. Gundari kai pe, nukur kangkung saja pe, adi warung-warung si mengikuti perkembangan, dia sudah berani delivery. Ya. Akap me kari, ih, kangkung kal nge ateta, si nukur e pe pintar nge ia. Adi enggo kangkung kari nggit kam naruhkenca, labo kangkung ngenca tukurna. Pasti nge lit si deban-si deban, ia pe lit nge ukurna. Ya, walaupun tangtang nai kangkung memang, tapi dungna kangkung, beras si debanna. Harus siap. E maka, mari terus belajar. Ya, erlajar, uga gelah maka perusahaanta e, usahata e bisa berkembang, bisa bertahan di tengah-tengah kemajuan zaman. Ya. Salah sada si penting kal si pernah ibegi kami uga cara mengembangkan usaha adalah mari menjalin jaringan. Mari membangun jaringan. Ngatakensa, adi sedekah enda konsumenta, pemakai jasata, itu hanya orang-orang, ertina terbatas kal. Tapi ketika kita membangun jaringan, banci usahata Bandung, konsumenta lit seluruh Indonesia. Me engkap ndu si bahan orang-orang si ja pe lit usahana, buka cabang ja pe ia. Erkite-kiteken ia membuka jaringan. Jadi uga carana enda, tentu harus dipersiapkan baik sumber daya kita. Ya, sumber daya manusianya. Lanai kita mpediat dirita bagi si enggo-enggo. Adi si pediat, pasti la maju. Adi supir angkot bagi biasa ibahanna, itu pasti dia akan ketinggalan. Uga ka carana erangkot genduari i bas situasi si genduari dahndu enggo melala kal aplikasi i bas ojek online misalna. Ya. Melala kal genduari ikalahken kita. Maka harus kita rukur uga ka carana. Adi kita selama enda supir angkot, uga carana maka la kita kalah i bas e. Apa pelayanan mereka? Ya. Uga ka warungta, uga ka usaha-usaha si deban. Maka harus lit visita, enda harus maju. Ya, enda harus maju, tapi i bas carana banci maju enda, ula kal sempat menyalahi, ya. Ula kal sempat menyalahi kai si ngena ate Tuhan. Ini adi bage siban, nimai-nimai runtuhna nari. Ya, nimai-nimai runtuh. Adi sinen kari i bas akhir teks enda, justru pemberitaan Kata Dibata nge si lebih berkembang. Justru pada waktunya Dewi Artemis ini dimusnahkan. Ya. Ula min sempat imusnahken ka usaha-usaha erkiteken la mehuli. Ya, apalagi kita berurusan dengan hukum, erkite-kiteken pendahin usaha si la payo. Jadi la mencerminkan kita kalak Kristen. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, ipasu-pasu Tuhan usahata. Ipasu-pasu Tuhan pendahinta. Tapi pendahin usaha si idahikenndu e harus sesuai ras kai si ngena ate Tuhan, erguna man kalak si deban. Jadi pasu-pasu, bahkan jadi inspirasi man kalak. La pelit berbagi. Ya. Jadi kai usaha si ibahanndu genduari, kam ingan kalak erlajar. Itu yang luar biasa. Ya, ingan kam jadi penelitian. Melala kalak si meneliti kai usahandu, uga cara. Jadi enda kap kami, Kata Dibata si jadi perenungen kal man banta. Mari sipakeken Kata Dibata enda i bas kita ndahiken usahata, ndalanken pendahinta, alu bage terpuji gelar Tuhan i bas pendahin ras usahata. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas KataNdu si seh man kami. Pasu-pasu pendahin usaha si idahiken perpulungenNdu. Janah pasu-pasu perpulungenNdu i bas ia ngukurken cara uga gelah maka pendahin usaha enda reh warina, reh majuna. La hanya mereken keuntungen si mbelin secara pribadi, tapi mereken keuntungen man lingkungen, bage pe manusia sekitar. Tuhan tetap si mereken hikmat kepentaren, gelah ngasup perpulungenNdu ndalanken KataNdu enda i bas ia ndahiken usaha ras pendahinna. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.